Bienvenue sur La Voix du Livre. Abonnez-vous, likez et commentez pour soutenir la chaîne. Vous pouvez aussi nous aider via le lien dans la description. Bonne écoute. Conte 17, Fleurs de ténèbres. Monsieur Léon Dierx. Bonnes gens, vous qui passez, priez pour les trépassés. Inscription au bord d'un grand chemin. Ô belle soirée, devant les étincelants cafés des boulevards, sur les terrasses des glaciers en renom, que de femmes en toilette voyantes, que d'élégants flâneurs se prélassent. Voici les petites vendeuses de fleurs qui circulent avec leurs corbeilles. Les belles désœuvrées acceptent ces fleurs qui passent, toutes cueillies, mystérieuses. Mystérieuses ? Oui, s'il en fut. Il existe, sachez-le, souriante, liseuse, il existe à Paris même certaine agence sombre qui s'entend avec plusieurs conducteurs d'enterrement luxueux, avec des fossoyeurs même, à cette fin de desservir les défunts du matin en ne laissant pas inutilement s'étioler sur les sépultures fraîches, tous ces splendides bouquets, toutes ces couronnes, toutes ces roses, dont, par centaines, la piété filiale ou conjugale surcharge quotidiennement les catafalques. Ces fleurs sont presque toujours oubliées après les ténébreuses cérémonies. L'on n'y songe plus, l'on est pressé de s'en revenir, cela se conçoit. C'est alors que nos aimables croque-morts s'en donnent à cœur joie. Ils n'oublient pas les fleurs, ces messieurs. Ils ne sont pas dans les nuages, ils sont gens pratiques. Ils les enlèvent par brassées en silence. Les jeter à la hâte par-dessus le mur dans un tombereau propice est pour eux l'affaire d'un instant. 2 ou 3 des plus égrillards et des plus dégourdis transportent la précieuse cargaison chez des fleuristes amis qui, grâce à leurs doigts de fée, sertissent de 1000 façons, en mains bouquets de corsage et de mains, en roses isolés même, ces mélancoliques dépouilles. Les petites marchandes du soir alors arrivent, nanties chacune de sa corbeille. Elles circulent, disons-nous, aux premières lueurs des réverbères, sur les boulevards, devant les terrasses brillantes et dans les 1000 endroits de plaisir. Et les jeunes ennuyés, jaloux de se bien faire venir des élégantes pour lesquelles ils conçoivent quelque inclination, achètent ces fleurs à des prix élevés et les offrent à ces dames. Celles-ci, toutes blanches de fard, les acceptent avec un sourire indifférent et les gardent à la main, ou les placent au joint de leur corsage. Et les reflets du gaz rendent les visages blafards. En sorte que ces créatures spectres ainsi parées des fleurs de la mort portent, sans le savoir, l'emblème de l'amour qu'elles donnent et de celui qu'elles reçoivent. Conte 26, conte d'amour. Et que Dieu ne te récompense jamais du bien que tu m'as fait. Henri Heine, l'intermezzo. Éblouissement. La nuit, sur le grand mystère, entr'ouvre ses écrins bleus. Autant de fleurs sur la terre que d'étoiles dans les cieux. On voit ces ombres dormantes s'éclairer à tout moment autant par les fleurs charmantes que par les astres charmants. Moi, ma nuit au sombre voile n'a, pour charme et pour clarté, qu'une fleur et qu'une étoile, mon amour est ta beauté. 2. L'aveu. J'ai perdu la forêt, la plaine et les frais avrils d'autrefois. Donne tes lèvres, leur haleine, ce sera le souffle des bois. J'ai perdu l'océan morose, son deuil, ses vagues, ses échos. Dis-moi n'importe quelle chose, ce sera la rumeur des flots. Lourd d'une tristesse royale, mon front songe aux soleils enfuis. Oh, cache-moi dans ton sein pâle, ce sera le calme des nuits. 3. Est-ce présent? Si tu me parles quelque soir du secret de mon cœur malade, je te dirai, pour t'émouvoir, une très ancienne ballade. Si tu me parles de tourments, d'espérances désabusées, j'irai te cueillir, seulement, des roses pleines de rosée.
Si, pareil à la fleur des morts qui se plaît dans l'exil des tombes, tu veux partager mes remords, je t'apporterai des colombes. 4. Au bord de la mer. Au sortir de ce bal, nous suivîmes les grèves. Vers le toit d'un exil, au hasard du chemin, nous allions. Une fleur se fanait dans sa main. C'était par un minuit d'étoiles et de rêves. Dans l'ombre autour de nous tombaient des flots foncés. Vers les lointains d'opale et d'or, sur l'Atlantique, l'outre-mer épandait sa lumière mystique. Les algues parfumaient les espaces glacés. Les vieux échos sonnaient dans la falaise entière, et les nappes de l'onde aux volutes sans frein écumaient lourdement contre les rocs d'airain. Sur la dune brillaient les croix d'un cimetière. Leur silence, pour nous, couvrait ce vaste bruit. Elles ne tendaient plus, croix par l'ombre insultée, les couronnes de deuil, fleurs de mort, emportées dans les flots tonnants par les tempêtes la nuit. Mais, de ces blancs tombeaux en pente sur la rive, sous la brume sacrée à des clartés pareilles, l'ombre questionnait en vain les grands sommeils. Il gardait le secret de la loi décisive. Frileuse, elle voilait d'un cachemire noir son sein, royal exil de toutes mes pensées. J'admirais cette femme aux paupières baissées, sphinx cruel, mauvais rêve, ancien désespoir. Ses regards font mourir les enfants. Elle passe et se laisse survivre en ce qu'elle détruit. C'est la femme qu'on aime à cause de la nuit, et ceux qui l'ont connue en parlent à voix basse. Le danger la revêt d'un rayon familier. Même dans son étreinte oublieusement tendre, ses crimes évoqués sont tels qu'on croit entendre des crosses de fusil tombant sur le palier. Cependant, sous la honte illustre qui l'enchaîne, sous le deuil où se plaît cette âme sans essor, repose une candeur inviolée encore, comme un lys enfermé dans un coffret d'ébène. Elle prêta l'oreille au tumulte des mers, inclina son beau front touché par les années, et, se remémorant ses mornes destinées, elle se répandit en ces termes amers. Autrefois, autrefois, quand je faisais partie des vivants, leurs amours sous les pâles flambeaux, des nuits, comme la mer au pied de ces tombeaux, se lamentaient, houleux, devant mon apathie. J'ai vu de longs adieux sur mes mains se briser. Mortel, j'accueillais, sans désir et sans haine, les aveux suppliants de ces âmes en peine. Le sépulcre à la mer ne rend pas son baiser. Je suis donc insensible et faite de silence, et je n'ai pas vécu. Mes jours sont froids et vains. Les cieux m'ont refusé les battements divins. On a faussé pour moi les poids de la balance. Je sens que c'est mon sort même dans le trépas, et, soucieux encore des regrets ou des fêtes, si les morts vont chercher leurs fleurs dans les tempêtes, moi je reposerai, ne les comprenant pas. Je saluais les croix lumineuses et pâles. L'étendue annonçait l'aurore, et je me pris à dire, pour calmer ces ténébreux esprits, que le vent du remords battait de ses rafales. Et pendant que la mer déserte se gonflait, au bal vous n'aviez pas de ces mélancolies, et les sons de cristal de vos phrases polies charmaient le serpent d'or de votre bracelet. Rieuse et respirant une touffe de rose, sous vos grands cheveux noirs mêlés de diamants, quand la valse nous prit, tous deux quelques moments, vous eûtes en vos yeux des lueurs moins moroses. J'étais heureux de voir sous le plaisir vermeil se ranimer votre âme à l'oubli toute prête, et s'éclairer enfin votre douleur distraite, comme un glacier frappé d'un rayon de soleil. Elle laissa briller sur moi ses yeux funèbres, et la pâleur des morts ornait ses traits fatals. Selon vous, je ressemble au pays boréal, j'ai 6 mois de clarté et 6 mois de ténèbres. Sache mieux quel orgueil nous nous sommes donné, et tout ce qu'en nos yeux il empêche de lire. Aime-moi, toi qui sais que, sous un clair sourire, je suis pareil à ces tombeaux abandonnés. 5. Réveil.
Ô toi, dont je reste interdit, j'ai donc le mot de ton abîme, n'importe quel baiser t'anime, un passant, de l'or, tout est dit. Tu n'aimes que comme on se venge, tu mens en cris délicieux, et tu te plais, riant des cieux, à ces vains jeux de mauvais anges. Tes baisers nuls et pervers, si j'ai bu vos sucs, jusquiam enchanteresse entre les femmes soit oubliée en tes hivers. 6. Adieu. Un vertige épars sous tes voiles tenta mon front vers tes bras nus. Adieu, toi par qui je connus l'angoisse des nuits sans étoiles. Quoi? Ton seul nom me fit pâlir. Aujourd'hui, sans désir ni crainte, dans l'ennui vil de tes étreintes, je ne veux plus m'ensevelir. Je respire le vent des grèves, je suis heureux loin de ton seuil, et tes cheveux couleur de deuil ne font plus d'ombre sur mes rêves. 7. Rencontre. Tu secouais ton noir flambeau. Tu ne pensais pas être morte. J'ai forgé la grille et la porte, et mon cœur est sûr du tombeau. Je ne sais quelle flamme encore brûlait dans ton sein meurtrier. Je ne pouvais m'en soucier, tu m'as fait rire de l'aurore. Tu crois au retour sur les pas, que les seuls sens font les ivresses. Or, je bâillais en tes caresses, tu ne ressusciteras pas. Conte 27, Souvenirs occultes. Monsieur Franc-Lamy. Et il n'y a pas dans toute la contrée de château plus chargé de gloire et d'années que mon mélancolique manoir héréditaire. Edgar Poe. Je suis issu, me dit-il, moi, dernier Gaël, d'une famille de Celtes, durs comme nos rochers. J'appartiens à cette race de marins, fleurs illustres d'Armor, souche de bizarres guerriers, dont les actions d'éclat figurent au nombre des joyaux de l'histoire. L'un de ces devanciers, excédé, jeune encore, de la vue ainsi que du fastidieux commerce de ses proches, s'exila pour jamais, et le cœur plein d'un mépris oublieux du manoir natal. C'était lors des expéditions d'Asie. Il s'en alla combattre aux côtés du bailli de Suffren et se distingua bientôt dans les Indes par de mystérieux coups de main qu'il exécuta, seul, à l'intérieur des cités mortes. Ces villes, sous des cieux blancs et déserts, gisent, effondrées au centre d'horribles forêts. Les faréoles, l'herbe, les rameaux secs jonchent et obstruent les sentiers qui furent des avenues populeuses, d'où le bruit des chars, des armes et des chants s'est évanoui. Ni souffle, ni ramage, ni fontaine en la calme horreur de ces régions. Les Bengalis eux-mêmes s'éloignent ici des vieux ébéniers, ailleurs leurs arbres. Entre les décombres, accumulés dans les éclaircies, d'immenses et monstrueuses éruptions de très longues fleurs, calices funestes où brûlent, subtils, les esprits du soleil, s'élancent, striés d'azur, nuancés de feu, veinés de cinabre, pareils aux radieuses dépouilles d'une myriade de pans disparus. Un air chaud de mortels arômes pèse sur les muets débris, et c'est comme une vapeur de cassolettes funéraires, une bleue, enivrante et torturante sueur de parfum. Le hasardeux vautour qui, pèlerin des plateaux du Kaboul, s'attarde sur cette contrée et la contemple du faîte de quelques dattiers noirs, ne s'accroche aux lianes tout à coup que pour s'y débattre en une soudaine agonie. Ça et là des arches brisées, d'informes statues, des pierres aux inscriptions plus rongées que celles de Sardes, de Palmyre ou de Khorsabad. Sur quelques-unes qui ornèrent le fronton, jadis perdues dans les cieux des portes de ces cités, l'œil peut déchiffrer encore et reconstruire le zend à peine lisible de cette souveraine devise des peuples libres d'alors. Et Dieu ne prévaudra. Le silence n'est troublé que par le glissement des crotales, qui ondulent parmi les fûts renversés des colonnes, ou se lovent en sifflant sous les mousses roussâtres. Parfois, dans les crépuscules d'orage, le cri lointain de l'hémionne, alternant tristement avec les éclats du tonnerre, inquiète la solitude.
Sous les ruines se prolongent des galeries souterraines aux accès perdus. Depuis nombre de siècles, dorment les premiers rois de ces étranges contrées, de ces nations, plus tard sans maître, dont le nom même n'est plus. Or, ces rois, d'après les rites de quelques coutumes sacrées sans doute, furent ensevelis sous ces voûtes avec leurs trésors. Aucune lampe n'illumine les sépultures. Nul n'a mémoire que le pas d'un captif des soucis de la vie et du désir ait jamais importuné le sommeil de leurs échos. Seule la torche du Brahmine, ce spectre altéré de Nirvana, ce muet esprit, simple témoin de l'universelle germination des devenirs, tremble, imprévu, à de certains instants de pénitence ou de songerie divine, au sommet des degrés disjoints et projette, de marche en marche, sa flamme obscurcie de fumée jusqu'au profond des caveaux. Alors les reliques, tout à coup mêlées de lueur, étincellent d'une sorte de miraculeuse opulence. Les chaînes précieuses qui s'entrelacent aux ossements semblent les sillonner de subits éclairs. Les royales cendres, toutes poudreuses de pierreries, scintillent, telle la poussière d'une route que rougit, avant l'ombre définitive, quelques derniers rayons de l'Occident. Les Maharajas font garder par des hordes d'élites les lisières des forêts saintes et, surtout, les abords des clairières où commence le pêle-mêle de ces vestiges. Interdits de même sont les rivages, les flots et les ponts écroulés des Euphrate qui les traversent. De taciturnes milices de cipayes, au cœur de hyènes, incorruptibles et sans pitié, rôdent sans cesse de toutes parts en ces parages meurtriers. Bien des soirs, le héros déjoua leurs ruses ténébreuses, évita leurs embûches et confondit leur errante vigilance. Sonnant subitement du corps dans la nuit sur des points divers, il les isolait par ses alertes fallacieuses, puis, brusques, surgissait sous les astres dans les hautes fleurs, éventrant rapidement leurs chevaux. Les soldats, comme à l'aspect d'un mauvais génie, se terrifiaient de cette présence inattendue. Doué d'une vigueur de tigre, l'aventurier les terrassait alors, un par un, d'un seul bond. Les étouffait tout d'abord à demi, dans cette brève étreinte, puis, revenant sur eux, les massacrait à loisir. L'exilé devint ainsi le fléau, l'épouvante et l'extermination de ces cruels gardes aux faces couleur de terre. Bref, c'était celui qui les abandonnait, cloués à de gros arbres, leur propre yatagan dans le cœur. S'engageant, ensuite, au milieu du passé détruit, dans les allées, les carrefours et les rues de ces villes des vieux âges, il gagnait, malgré les parfums, l'entrée des sépulcres non pareils où gisent les restes de ces rois hindous. Les portes n'en étant défendues que par des colosses de jaspe, sortes de monstres ou d'idoles aux vagues prunelles de perles et d'émeraudes, aux formes créées par l'imaginaire de théogonies oubliées, il y pénétrait aisément, bien que chaque degré descendu fît remuer les longues ailes de ses dieux. Faisant main basse autour de lui, dans l'obscurité, domptant le vertige étouffant des siècles noirs dont les esprits voltaient, heurtant son front de leurs membranes, il recueillait en silence 1000 merveilles. Tels, Cortés au Mexique et Pizarre au Pérou, s'arrogèrent les trésors des caciques et des rois avec moins d'intrépidité. Les sacoches de pierreries au fond de sa barque, il remontait sans bruit les fleuves en se garant des dangereuses clartés de la lune. Il nageait, crispé sur ses rames, au milieu des ajoncs, sans s'attendrir aux appels d'enfants plaintifs que larmoyaient les caïmans à ses côtés. Un peu d'heure, il atteignait ainsi une caverne éloignée, de lui seul connue, et dans les retraits de laquelle il vidait son butin. Ses exploits s'ébruitèrent. De là, des légendes psalmodiées encore aujourd'hui dans les festins des nababs, à grand renfort de théorbes par les fakirs. Ces vermineux trouvères, non sans un vieux frisson de haineuse jalousie ou d'effroi respectueux, y décernent à cet aïeul le titre de spoliateur de tombeaux. Une fois cependant, l'intrépide nocher se laissa séduire par les insidieux et mielleux discours du seul ami qu'il s'adjoignit jamais, dans une circonstance tout spécialement périlleuse. Celui-ci, par un singulier prodige, en réchappa, lui,
je parle du bien nommé, du trop fameux colonel sombre. Grâce à cet oblique irlandais, le bon aventurier donna dans une embuscade. Aveuglé par le sang, frappé de balles, cerné par 20 cimeterres, il fut pris à l'improviste et périt au milieu d'affreux supplices. Les hordes himalayennes, ivres de sa mort, et dans les bonds furieux d'une danse de triomphe, coururent à la caverne. Les trésors, une fois recouvrés, ils s'en revinrent dans la contrée maudite. Les chefs rejetèrent pieusement ces richesses au fond des antres funèbres où gisent les mânes précités de ces rois de la nuit du monde, et les vieilles pierreries y brillent encore, pareilles à des regards toujours allumés sur les races. J'ai hérité, moi, le Gaël, des seuls éblouissements, hélas, du soldat sublime et de ses espoirs. J'habite ici, dans l'Occident, cette vieille ville fortifiée où m'enchaîne la mélancolie. Indifférent aux soucis politiques de ce siècle et de cette patrie, aux forfaits passagers de ceux qui les représentent, je m'attarde quand les soirs du solennel automne enflamment la cime rouillée des environnantes forêts. Parmi les resplendissements de la rosée, je marche, seul, sous les voûtes des noires allées, comme l'aïeul marchait sous les cryptes de l'étincelant obituaire. D'instinct, aussi, j'évite, je ne sais pourquoi, les néfastes lueurs de la lune et les malfaisantes approches humaines. Oui, je les évite quand je marche ainsi avec mes rêves, car je sens alors que je porte dans mon âme le reflet des richesses stériles d'un grand nombre de rois oubliés. Conte Scruel. Épilogue. L'Annonciateur.